Listo, Sebastián, vamos a comenzar con el análisis, ¿ya? Con la inspección de tu tórax. Entonces, ¿me permites? Voy a proseguir. Eso. Respira normal, tranquilo. Eso. Esto, muy bien. Ya, vamos a empezar con la auscultación, ¿ya? Te voy a poner esto en tus pulmoncitos y te voy a pedir que respires. Está bien. Listo. Vamos a empezar. Inhala profundo. Otra vez, profundo. Eso. Una más. Y listo. Otra vez. Muy bien, suelta. Otra. Muy bien. Vamos, inhala. Eso. Otra. Listo. Acá. Inhala. Muy bien. Otro. Excelente. Inhala. Eso. Otra. Vamos. Otra. Muy bien. Vamos, inhala. Eso. Y vamos la última. Profundo. Muy bien. Listo, Sebastián, muchas gracias.